Nyob zoo tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua sawv daws txhua leej txhua tus, hnub no kuv kuj zoo siab muab ib qho xov xwm no coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Tshwj xeeb yog kev ua luam yaj yeeb nyob rau sab qaum teb hauv teb chaws Laus no. Raws li kev lais ngas los ntawm tub ceev xwm nyob rau sab xeev Ub Doo Xais tau hais tias, nyob rau hnub tim 2 lub 11 hlis dhau los no, tub ceev xwm nyob rau sab Ub Doo Xais no lawv ntes tau cov neeg tub sab nyiag ua luam yaj yeeb nyob rau hauv uas hla ciam teb nyob rau sab xeev Npaum Kaub los mus rau sab xeev Ub Doo Xais. Lawv khuav tau peb lub tsheb thiab muab coj los tshawb fawb nyob rau hauv peb lub tsheb no kuj muaj yam ice thiab heroin uas yog yeeb. Xws li yam ice no muaj tag nrho yog 1600 thiab 4 kilogram, ho heroin los yog yeeb no nws yog 152 kilogram no. Cov tub ceev xwm thiaj li muab khuav coj los ua lav tham rau kev ntes tub sab nyob rau zaum no. Thiab tsis tas li ntawd xwb, lawv kuj tseem ntes tau peb tug tib neeg uas yog cov nyiag ua luam yaj yeeb zaum no. Tub ceev xwm tseem tau hais ntxiv tias kev ntes zaum no nws tsis yog tias peb leeg xwb, nws muaj coob tshaj qhov ntawd tiam sis mas ib co khiav rau hav zoov hav tsuag lawm. Yog li no tub ceev xwm thiaj li muab peb tug no ntes coj los mus xwb xuam xoj xuam thiab coj los mus kaw. Nrog qhov ntawd lawm lawv kuj tseem xwb xuam xoj xuam kom qhab nyaim los yog tias nrhiav uas kom tau cov neeg koom tes ua luam yaj yeeb nyob rau zaum no, thiab seb nws ho yog muaj puas tsawg leej rau puas tsawg leej. Thiab tub ceev xwm tseem muab duab thiab qhob mus uas yog cov neeg uas tau nyiag kev tawm rau hav zoov hav tsuag no lawm xa mus rau txhua lub xeev nyob rau ib cag ob ncig ntawm lub xeev Ub Doo Xais, xws li xeev Phoob Xas Lis, Luam Nab Thas, Npaum Kaub thiab nyob rau Xais Nyab Npus Lis, Luam Hab Npas no los rau hauv kheev Vees Cas, kom sawv daws ho pab soj ntsuam thiab nrhiav cov neeg uas nws tau ploj khiav nkaum rau hav zoov hav tsuag no lawm coj los mus kaw raws li txoj cai nyob rau hauv lub teb chaws. Thaum kawg no kuv kuj vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Nrog qhov ntawd lawm nco qab ntsoov nias lub tiv tam thiab lub subscribe rau kuv, nej thiaj li pom kuv qhov clip video tshiab tshiab kuv ua tawm tshiab tshiab los tom ntej no, xws li xov xwm, lus paub thiab kev kawm ntau tsav ntau yam nyob rau kuv tshooj no nej thiaj li pom mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau.